Meusti tapeugah sidroe ureueng soe nan geuh, nan gobnyan Sapiah. Teubayang droeneuh lagak ureueng nan Sapiah. Hana kan? Aci neueu lôn peugah nyoe saboh teuk. Sidroe nan ureueng soe nan Putri Intan. Nyan teubayang peue lagak ureueng kan? Ya kan? Soe nan Intan. Nyan meunyoe bak HP telepon, meusti aneuk dara telepon aneuk muda. Atau aneuk agam telepon aneuk dara. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu nyang dudoe ka panyang-panyang, nyang, "Siapa namanya, Dek?" "Intan." Nyan teubayang lé cukup lagak ureueng, cukup lagak ureueng putéh cukup dari. Padahai watèe taeu ureueng, watèe tapeudong sampoe moto tang, taeu moto tang. Ya kan? Hana lagak, tapi karena nan Intan, soe nan Salsabila, Putri Andiani, oh, masya Allah. Ci neutelepon sidroe ureueng kôb lagak, tapi peugah watèe neutanyong nan soe nan, Dek, jaweueb teuk, "Nan Salamah." Nyan HP-HP rot bak jaroe. Teubayang ju Salamah nyoe na umu 70 kah. Kan beutôi? Aci neupeuriksa aneuk nyoe ubeut-ubeut nyan, nyang gadih-gadih, nyang reutak SMP, ci neupeuriksa nan lagèe lôn peugah tanyoe, Sapiah, Salamah, kan? Khadijah, nyan cukup jareueng na. Payah that na nyan, that-that teubayang laju ureueng-ureueng aneuk lagak. Nyan, ya, jok aneuk bak sikula, soe nan, meusti kan meunyoe lam agam, meusti ban dua soe, soe nan pun cukup Alexander, nyan cukup hayeue dah. Ban tasoe-soe nan Ramli, yo, madok guru-guru beu-o bak tuléh nan. Ramli, nyan cit han tamat glak teubayang laju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi dan neuteukeudi nyang lagèe nyoe rupa. Nyoe hikmah cukup rayeuk. Adak meutateupeue pahala nyoe malam nyoe dubna rayeuk pahala, sungguh payah lakèe beubrat lom ujeuen. Yoh phon nyoe lagèe nyoe tapeugah bèk bak Allah. Tapi watèe tateupeue hikmah, sungguh payah tameulakèe. Lagèe ureueng watèe keunong tsunami ni, watèe keunong tsunami, watèe keunong tsunami, mandum mo ba-e lakèe bak Allah, "Keupeue neubi meunoe, ya Allah, keupeue lagèe nyoe?" Tapi teududoe teubi bantuan, payah kheun dudoe, "Pakon neubi lom, ya Allah?" Nyoe meunan rayeuk hikmah. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta Teungku Imum, juga kepada seluruh panitia dakwah yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, Yang mulia dan yang terhormat kepada protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Nyoe berhubung ata ka jula, tacerita beu-beu sapat, meunyoe tacerita teuntang lahé Nabi malam nyoe lôn tuan rasa hanseb watée, karena ka teulat keadaan nyang lagée nyoe rupa. Hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeutreun keu geutanyoe adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Sangkira hana Nabi Muhammad, sunggoh nikmat-nikmat nyang laén hana. Allah geumeujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Han geupeugét laén lé Allah, sabab adak na nyang laén mandum keujadian bak nur Muhammad, bak reuôh nur Muhammad. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk adalah geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah. Dubna keuleubehan Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam, nabi nyang phon geupeugét lé Allah. Bak saboh watée pernah geumeudoá cit ngon Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad nabi terakhir geupeugét lé Allah. Watée Nabi Allah Adam geupeugét, Nabi Adam lam syeuruga tinggai. Watée tinggai Nabi Adam lam syeuruga, tinggai sidroe geuh Nabi Adam. Watée tinggai Nabi Adam sidroe, bak saboh watée geupeugét lé Allah dua boh cicém. Geupeugét cicém nyan itamong lam syeuruga, midong teuk ikeue Nabi Adam midong. Ibeudôh cicém nyoe mayang-mayang dua. Watée meucoh-coh Nabi Adam, watée neueu teuh cicém nyan imayang-mayang cicém, dudoe kon teuka heuet Nabi Adam. Dan masa nyoe lam até geuh tinggai geuh Nabi Adam. Adak meulông lagée nyan na ngon dapat tamayang-mayang, kok mantap nyoe masa nyoe. Jadi Allah Taala geuteupeue lam até manusia. Nyoe keuh bahwa tanda Allah meusiah lam até geutanyoe, meusirek lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Rupanya Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Adam," meunyoe basa geutanyoe, "na Hawa teuh lagée nyan?" Geuseuôt Nabi Adam, "Hawa, Hawa, ya Allah, Hawa." Nyang keuh mungken geupeugah nan Siti Hawa. Ha, tapi bèk na teuntèe lam kitab dah teumu. Ha, jadi watée geutanyong na Hawa teuh meunan, na meuheuet lagée nyan? Ha, meuheuet. Meunyoe meunan Adam, siap-siap. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie, geupeugét lah keu Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng inong tuleueng rusok urat agam. Nyang keujeuet beurangkaho neujak, "Droeneuh tuleueng rusok kamoe." Ya, jih tuleueng rusok, meunyoe tuleueng rusok droe teuh ho nyang tajak teungku teutap meusambong jih. Jeuet jak u Malaysia, u Malaysia keudeh jak. Jak u Singapura, jak u Jakarta, jak meuranto meupluek thon, tapi tuleueng rusok meutuléh lam abeuk budi keunoe. Nyang keu keunoe nyang teutat. Ha, nyan teuh kan cukup gura keujadian jameun watée tajak sikula meurunoe ini budi, ini bapak budi, lawét nyoe hana peurunoe lé bak rumoh sikula, rupanya si budi nyan ka gadôh lam abeuk nyoe. Nyang keujeuet keunoe abeuk budi keuh. Ha, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, nyan keuh tuleueng rusok droe teuh, nyang keujeuet meunyoe tuleueng rusok droe cit ka meusambong keudroe. Ibarat meunoe tapeugah, lagée ureueng ba gunci keuh. Geuba gunci, meunyoe gunci 17, jih ka seutôt baut, baut 17. Meunyoe baut 17, cit gunci 17, cit ka ilôp laju teungku, meunan. Gunci meunurot baut. Keujeuet meunyoe baut rayeuk, gunci ubeut, nyan hék tapeulôp-peulôp hai tamong. Atawa na baut ubeut, gunci raya, tapeulôp los nyan. Nyang gunci nyan ata gob nyan, bèk tapeulôp ata keudroe. Ya, meunan. Jadi, buet ata droe teuh. Man geuseuôt lé sidroe ureueng, teuma sidroe ureueng inong teungku na lhèe boh lakoe geupeuki, mungken tuleueng rusok beu-beu sapat geucok. Ya, di abeuk budi saboh, di abeuk iwan saboh, di abeuk wati saboh. Ha, maka meusambong jih, bukai lé keu nyan nyang taneuk peugah. Nabi Allah Adam geucok tuleueng rusok wie, neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, seumayang." Ha, geuyue seumayang lam syeuruga. Masa nyan Nabi Adam lam syeuruga, tapi geuyue seumayang lé Tuhan. Ma meunyoe duek lam syeuruga geuyue seumayang, geutanyoe i luwa syeuruga, ék na ceurita bèk seumayang tamong syeuruga? Meusti na peugah aliran uroe nyoe hana payah bayeue péng mantong tamong syeuruga, ék punggong geuh. Meu-ureueng seumayang hana teuntèe tamong syeuruga, peue lom nyang hana seumbahyang. Nyang ci neueu teuk geupeurunoe dalam seumayang. Watèe tabaca Fatihah meunoe takheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Peue makna iyyaka na'budu? Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Tuhan taseumah. "Wa iyyaka nasta'in," akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Jadi, watèe lheueh taseumah Allah, barô talakèe tulông. Meunyoe meunan, eunteuk taneuk meulakèe sipeue-peue bak Tuhan, taseumah Allah beupaih. Watèe ka paih talakèe bak Allah, asai paih iyyaka na'budu, paih seumah Tuhan, iyyaka nasta'in nyan peurtolongan trok keudroe. Jadi, ureueng meunyoe teuh paih seumayang, hana payah talakèe tulông, trok keudroe peurtolongan. Sabab meunan geupeurunoe lé Allah lam ibadat. Geutanyoe iyyaka na'budu hana paih, iyyaka nasta'in macet. Seumayang hana paih, beulakèe tulông bak Allah hana payah trok. Nyoe kon le deh, itu sabe-sabe lakèe tulông bak Allah Taala. Watèe ujeuen lagèe nyoe mandum meudoa malam nyoe, Allah, Teungku, keupeue ujeuen bèk, ujeuen bèk, ujeuen. Geuseumayang malam nyoe hana geuseumayang. Tiep meulakèe bak Allah, pane teurimong langsong jih. Hana geuteurimong langsong lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu ureueng kadang-kadang lam peureudèe campli, lam bak campli, teungoh geuseumiram, lheueh geuseumiram, geuduek inan lam peureudèe campli, geumeunyoe, "Ya Allah, neubi kali nyoe beupanen, beupah, ya Allah, ya Tuhanku. Neubi, ya Allah, ya Tuhanku, beuiwoe modal, beuna laba bacut, ya Allah." Al-Fatihah lam bak campli inan, ata tan, leuhu tan. Meurumpok. Ya, meunan. Maka geupeurunoe iyyaka na'budu, seumah Allah ilèe, wa iyyaka nasta'in, dudoe barô akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Nabi Adam geuyue seumayang lé Tuhan. Watèe lheueh seumayang, geucok teuk seuleueng rusok, geupeugöt keu Siti Hawa. Cukup lagak Siti Hawa, mieu tari that-that. Luar biasa, hana tatu'oh bandeng lagak that-that Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah, Teungku? Ata di ureueng meunoe meunyoe bak Siti Hawa lagèe nan, Siti Hawa nyan payah tapeuyakin that bahwa biet-biet lagak. Sabab di ureueng han yakin geuh lé meunyoe nyan nan lagak ureueng. Geutanyoe meunyoe Siti Hawa, kan nyan hana teubayang, hana lagak nyoe, hana patéh cit ureueng. Meusti tapeugah sidroe ureueng soe nan geuh, nan gobnyan Sapiah. Teubayang droeneuh lagak ureueng nan Sapiah? Hana kan? Aci neueu lôn peugah nyoe saboh teuk. Sidroe nan ureueng soe nan? Putri Intan. Nyan teubayang peue lagak ureueng kan? Ya kan? Soe nan? Intan. Nyan meunyoe bak HP telepon, meusti aneuk dara telepon aneuk muda. Atau aneuk agam telepon aneuk dara. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu nyang dudoe ka panyang-panyang, nyang, "Siapa namanya, Dek?" "Intan." Nyan teubayang lé cukup lagak, cukup lagak, ureueng putéh cukup dari. Padahai watèe taeu ureueng, watèe tapeudong sampoe moto tang, taeu moto tang. Ya kan? Hana lagak, tapi karena nan Intan, soe nan Salsabila, Putri Andiani, oh, masya Allah. Ci neutelepon sidroe ureueng kôb lagak, tapi peugah watèe neutanyong nan soe nan, Dek, ijaweueb teuk, "Nan Salamah." Nyan HP-HP rot bak jaroe. Teubayang ju Salamah nyoe na umu 70 kah? Kan beutôi? Aci neupeuriksa nyoe ubeut-ubeut nyan, nyang gadih-gadih, nyang reutak SMP, ci neupeuriksa nan lagèe lôn peugah tanyoe, Sapiah, Salamah, kan? Khadijah, hanya cukup jareueng na. Payah that na nyan, lam-lam teubayang laju ureueng-ureueng hana lagak. Nyan, tajok aneuk bak sikula, soe nan, meusti kan meunyoe lam agam, meusti bandum soe, soe nan pun cukup Alexander, nyoe cukup hayeue dah. Ban tasoe-soe nan Ramli, yo madok guru-guru beu wék tuléh nan. Ramli, nyan cit han tamat glak teubayang laju. Bukai lé pupuk ka keunan, meunurot ujeuen. Jadi nyang lôn keumeung peugah bunoe Siti Hawa lagak that-that. Cukup dari Siti Hawa. Watèe geuseumayang Nabi Adam, geubi saleuem. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie. Ka teuduek ju Siti Hawa rot wie. Geujok rineueng. Watèe geuseumayang ngon lakoe geuh ka rot wie geudong. Ban geupaleng Nabi Adam ateueh Siti Hawa cukup lagak, geupeu meubeudôh laju Nabi Adam, meuteugom laju Siti Hawa. Watèe keuneuk teugom, keuneuk teugom, geutham lé Allah, "Ho Adam!" Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkaho. Geutanyoe nyan geureubang-geureubong buet nyoe bak tanyoe, beurangkaho ju. Hana seumiké-seumiké teuh tapeubuet. Watèe keuneuk teugom, "Ho, ho, atrét Adam, atrét, atrét." Neukheun lé Allah meukawen ilèe, meunikah ilèe. Oh, payah meukawen ya Allah, payah. Nyang payah meunikah, payah. Nyoe batang tanyoe pike, oh, pike jeuet hambo ju, han jeuet. Han nyoe batang tanyoe, kan? Ha, han jeuet atra geupeunikah cit lé Allah. Nabi Adam Allah peunikah. Karena watée nyan golom na kuakét. Ha, kuakét golom na, kuimum golom na, karena dua geutok ngon Siti Hawa, nyang peunikah Allah. Peunikah. Peunikah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Na nyang peugah meuseulaweuet lhée goe trok. Na nyang peugah 10 goe trok. Tapi na peundapat 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Watée geupeugah 100 goe saboh nafah, watée geu-eu ateueh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, meunyoe nyoe ureuëng adak meusiribée goe pih, lagak that. Kecuali Siti Hawa dia beuet budi meutujoh goe meukarat. Lagak that-that ureuëng nyoe teuingat Nabi Adam meusiribée goe pih, geuleuntak ju watée meuseulaweuet 70 goe. 70 goe saboh nafah, dudoe han ék lé, geulapor bak Allah, "Ya Allah, uma nyoe han ék lé, ya Allah. Nyang ék 70 goe sagai." Neukheun lé Allah Taala, "Tamah saboh nafah teuk." Maka tamah saboh nafah teuk baru seuleusai. Nyan keu jeulamé. Nyang keujeuet na istilah ba jeulamé dua goe. Dia beuet budi padum goe ba jeulamé? Ha? Sikureueng, uma dua that goe. Jeuet bayeue kredit thang, ya. Dua goe. Man patah dua goe teungku, meusti jeulamé 10 mayam. Karena istilah jok lhée mayam lhée phon. Keu tanda jadi DP bahasa adak ureuëng cok. Cok lhée mayam lhée uroe phon ya, ureuëng nyan jok lhée mayam. Dudoe tujoh mayam teuk ya, seutilah geurubang geurubung lah. Untuk ka uroe nikah nyan maksud lôn. Maka Nabi Allah Adam dudoe geupeukawen lé Allah lam syeuruga tinggai ngon Siti Hawa dua geuh. Ha, maka tanyong lé ureuëng nyoe teuk kan, "Hai Teungku, cerita Nabi Muhammad, peubuet keu Nabi Adam neupreh ilée." Nabi Allah Adam dudoe ka tinggai lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Hai, na bak kayée sibak." Mungken nyoe cit hikmah rayeuk that bak Allah. Sibak bak kayée geuboh nan bak khuldi. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh-pajoh beuh. Gét. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun datang silih berganti. Rupanya treb bak treb Iblih digodalah Nabi Allah Adam, digoda, "Adam, pajoh ju keudeh Adam. Nyan boh khuldi, makna khuldi kekal. Meunyoe ka pajoh nyan kah kekal lam syeuruga." Nabi Adam hana pajoh-pajoh, nunggu ipeutheun Nabi Adam, han geupajoh karena geularang lé Allah. Iblih rupanya ibeudôh igoda Siti Hawa dudoe. Nyang keu Siti Hawa pajoh. Nyang keujeuet kon Iblih watée igoda manusia lagée nyan. Watée jak lam rumoh tanyoe Iblih, peurtama igoda lakoe lé phon. Watée han ék lakoe igoda peurumoh. Enteuk meunyoe ka han ék peurumoh, igoda aneuëk, lagée Nabi Ismail ngon Nabi Ibrahim keujadian ngon Siti Hajar. Ya, nyang keujeuet bagah that. Tapi bagah that itamong Iblih lam ureuëng inong. Leumoh ureuëng inong nyang keu bak Siti Hawa kon dasar. Ha, hana beudeh droeneuh bagah itamong lam ureuëng inong, ci neueu Iblih. Aci uroe nyoe neujak lam kota, neujak dari hinoe Medan, ci neukalon soe ramé ureuëng inong sôk siluweue ngon ureuëng agam pakai rok. Ha? Le ureuëng inong pakai luweue, ureuëng agam pakai rok, meunyoe pungo pih ta-eu ureuëng pungo geutem meulhon, han geutem sôk rok. Trok bak pungo geumeuprinsip ureuëng agam. Neutôn ureuëng agam pungo sôk rok. Hana geumeulhon na nunggu. Na ureuëng agam daripada geujak sôk rok geutem meulhon. Lam di droeneuh agam keuneuk ureuëng inong keu lagée nyan cit. Daripada neujak sôk luweue bah kumeulhon ju keudeh. Tapi han geutem sôk siluweue, ci neueu kan mudah that igoda bak ureuëng inong. Sidroe ureuëng inong ôk panyang, cit peukateun droe ureuëng inong ôk panyang ngat beda ngon ureuëng agam. Geubeudôh ureuëng inong geukoh ôk, beulagée agam geukoh ôk lagak. Ureuëng inong teupaneuk ôk lagée agam lagak. Ureuëng agam teupanyang ôk lagée inong na lagak. Bék androe inong kamoe agam hai mu. Ureuëng agam panyang ôk meunan cit meuhi pungo, ureuëng tang meuhi burông kutok-tok sigoe-goe. Ureuëng inong geusôk bajée oblong lagée kamoe agam, bajée paneuk sapai bajée oblong, geupakée siluweue li lagak. Ci beudôh tanyoe agam sigoe-goe sôk rok, bék neusôk neuteubiet u luwa, lam kama manoe neusôk rok neueu keudroe neupantan. Ureuëng inong geuék Honda ureuëng agam, geuék Honda Pro nyang Honda raya-raya, ureuëng inong ék lagak tinggi. Beudôh kamoe agam ék Honda inong, meuinong hi hana gét. Nyang keujeuet mudah Iblih jitamong bak ureueng inong. Maka watèe dakwah-dakwah sering geupeugah keu ureueng inong. Lam Quran na surat-surat An-Nisa, An-Nisa nyan ureueng inong. Hana taeu surat Ar-Rijal ureueng agam. Maka ipeugah uroe nyoe ancô that ibu kota, ibu kota ikheun ureueng inong, bapak kota hana. Nyang reuloh reurak nan. Tibo ureueng uroe nyoe mencalonkan diri sebagai bupati. Ya, bupati, keu bupati, keu pak pati, hana. Ya kan? Hana kalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rak ureueng inong mudah. Maka Siti Hawa lheueh geupajoh boh khuldi nyan dudoe ka aku watèe geupajoh, geukheun bak Nabi Allah Adam. Siti Hawa ka dua boh ka lheueh geungon, ka lheueh geupajoh, ka lheueh geungon artinya ka lewat reukueng. Geupeugah bak Nabi Adam dudoe, "Adam, nyoe pat lôn. Ka roh lôn pajoh boh khuldi. Ka roh lôn pajoh paki teuma." Alah, Hawa, keupeue ka pajoh? Ho, hana unoe lé. Hai kubeutôi lé ka roh kupajoh. Geutanyong lé Siti Hawa, "Na cinta neuh keu lôn?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hai cit cinta, lôn dak meukon cinta hana lôn lakèe bak Allah beuna gata." Geuseuôt lé Siti Hawa, "Meunyoe cinta neupajoh ilôn saboh." Geukheun Nabi Adam, "Man peue kupajoh ilôn neuman? Kan meunyoe neupajoh, sabab lôn ka lôn pajoh nyoe ata geularang lé Allah. Lôn han geupeuduek lé lam syeuruga, lôn geupeuteubiet u luwa. Meunyoe meunan, meunyoe droeneuh hana neupajoh, droeneuh dalam, lôn i luwa, han meusapat lé dua teuh. Meunyoe meunan neupajoh droeneuh saboh ngat bandua teuh u luwa." Geupike-pike Nabi Adam, sang nyoe meunan, geupajoh di nyan saboh. Bandua geusalah, bandua dudoe geupeuteubiet dari dalam syuruga. Keu ka salah. Nyoe seucara lahé lé. Walaupun hakikat hana salah bak Tuhan, hikmah rayeuk. Sebab Nabi nyoe hana salah nyan. Ya kan? Meunyoe Nabi salah, hana tamong, Nabi hana salah, cuma geupeugöt hikmah lé Allah. Rupanya teuh dudoe geupeugöt donya lé Allah. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa meugeupeutrön teuk u donya. Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutrön u donya. Nabi Allah Adam saboh seujarah geutiek di India. Di India geupeutrön Nabi Adam. Siti Hawa di Jeddah. Jeddah. Makna Jeddah nyan jiddatun, nenek perempuan. Nek inong. Ya, nyan meunyoe neujak u Jeddah, ipeuleumah deuk kubu Siti Hawa. Nyang keu makna Jeddah, nenek perempuan, bak geutiek nek inong. Jadi, beudôh Nabi Allah Adam geujak seutôt di Siti Hawa. Geujak seutôt, geujak seutôt, trép meurumpok. Pakon trép meurumpok? Karena watèe nyan tiang Telkomsel gohlom na. Keuneuk telepon han jeuet, BBM han tamong, inbox han jeuet, ngon Messenger han jeuet, ngon Line hana Line. Ngon WA, peue ikheun WeChat, ikheun hana tu'oh lé, dah lé. Peue that jai ka, ya kan? Jadi keuneuk teumanyong bak ureueng, hana ureueng. Meugeujak Nabi Adam geujak, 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 meuthon-thon geujak bak kayèe meusibak that. Keuneuk piôh hana mupat piôh. Geujak seutôt Siti Hawa. Dudoe bak geuseutôt-seutôt, watèe trok bak saboh di Arafah. Watèe trok di Arafah, na saboh bukét manyang bacut. Geuék ateueh bukét nyan, geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan keuh bukét meugaséh-gaséh sayang. Geudong ateueh bukét nyan, watèe geudong ateueh bukét nyan, deuh Siti Hawa di. Geuhôi Siti Hawa, dudoe geuplueng Nabi Allah Adam, meurumpok lah bak saboh teumpat, geuboh nan teumpat nyan Padang Arafah. Nyan keuh watèe haji ureueng iba keunan. Wukuf di Arafah. Nyan keuh meuturi keulayi Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe ka meurumpok keulayi dua di donya, geumeudoa sabe-sabe bak Allah. Peue doa? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa Nabi Adam. "Rabbana zalamna," oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah. "Lanakunanna minal khasirin," kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Rupanya bak saboh riwayat, Nabi Adam geutamah doa bacut, meunoe geukheun, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, nyang cukup aneh nyoe, Nabi Muhammad galom geupeugét lé Allah, tapi Nabi Adam ka neumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ya, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Allah Taala watée geukheun meunan geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat taturi Muhammad galom lôn peugét, kheun Allah. Muhammad galom lôn peugét, pat taturi? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi, bak watée neupeugét lôn ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lôn." Watée lheueh geupeugét Nabi Adam, watée geupruh roh, rupanya wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée lé Nabi Adam. Meubeuet ulée. Watée meubeuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras. Kheun Nabi Adam, lôn kalon bak tiang aras. Nan teumpat tiang aras? Hana? Bak langét keutujoh. Langét keutujoh nan teumpat? Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam ya ateueh langét keulimong, ya kan? Langét keulimong ya ateueh langét keupeuet, langét keupeuet ya ateueh langét keulhèe, langét keulhèe paih ya ateueh langét keudua. Langét keudua ya ateueh langét keusa. Langét keusa paih ya ateueh ulèe nyoe tangah ju langét. Nyan cit bak langét keutujoh bak tiang aras. Na tiang aras, ya kan? Nabi watèe geuisra mi'raj trok keunan bak tiang aras nyan. Rupanya bak tiang aras nyan, keulileng tiang aras nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan geukheun lé Nabi Adam, "Lôn kalon ya Allah, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jadi, meunyoe kon Muhammad nyoe mulia ya Allah, pakon teuh lheueh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah? Meunyoe meunan Muhammad nyan mulia that ya Allah. Faghfirli ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn ya Allah, bibarakati, neupeuamphon kamoe bandua deungon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam, beutôi, beutôi." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, keulebihan Nabi Adam, Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tameulakèe bak Allah Taala malam nyoe, ngon beureukat tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyan kheun amin nyoe sama-sama. Tameulakèe bak Allah nyoe leubeh-leubeh ujeuen, biasa watèe ujeuen leubeh-leubeh watèe nyoe biasa phon ujeuen geupeugah mustajabah doa nyoe, kadang pirang ujeuen mustajabah. Tameulakèe bak Allah Taala ngon beureukat Nabi Muhammad, ngon beureukat Maulud, beureukat Ka'bah Baitullah, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya lé Allah mandum. Nyang peurtama beugeupeuamphon desya lé Allah ureueng nyang paleng le desya lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya tukang dakwah. Sidroe ureueng kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureueng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureueng kheun. Dan tameulakèe mandum-mandum teuh malam nyoe awak-awak ba thon ba dakwah meutu awak-awak muka kacang. Beugeupeuamphon desya mandum, ya, leubeh-leubeh panitia dakwah kan. Amin ya rabbal. Ha, kaji awak. Nyan nyang penting. Keupeue dakwah di malam beungoh tamah desya? Kan leubeh gèt bang hana jadeh dakwah geupeuamphon desya kan, lagèe nyan ilôn nyoe hana jadeh dakwah bunoe jeuet nyoe. Ilôn cit ka lôn geuthau lé meuntol, mungken lôn jak woe, rupanya jadeh cit. Padahai leubeh gèt meunan rayeuk pahala hana jadeh dakwah daripada jadeh dakwah hana pahala. Lagèe geutanyoe jak ureueng u rumoh nyang na mon, na likot moh, geujak aju bang geu-eu lam mon broh mandum. Geutanyong, "Hai broh gohlom mon, keupeue droeneuh mon?" "Hai peureulèe ie." "Oh, ie pat lam rumoh, keupeue keudeh bak mon?" Leubeh gèt na ie, ya kan? Hana mon daripada na mon hana ie. Keupeue mon ubé raya ie hana di dalam? Kon gèt na pipa mantong ie pèt di dalam. Ya, leubeh gèt na pahala hana buet daripada tapeubuet hana pahala. Nyang ka na pahala, alhamdulillah. Kaji awak. Mantayang keuchik neuwoe droeneuh teucè awaknyan lam ie pai. Jadi ku rayeuk pahala nyang awak deungoe dakwah lam ie malam nyoe nyang beda. Nyoe malam nyoe beda-beda pahala, nyang duek ateueh nyan beda pahala. Rayeuk pahala awak duek lam ie. Mai droeneuh meunyoe peureulèe beuraya lom pahala, neutreun droeneuh lam ie nyan adoh. Awaknyan peuék kaki, nyoe nyang silop bèk dua, bèk dua, watèe lheueh dakwah ka hana meuho silop ka nyoe. That meuramah dakwah ulèe. Buka ilée. Ha, tapeugah cerita-cerita lagée nyan mantong, buku panyang that cerita. Buka, nyan nikmat geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad. Oh, alèh nyan 'oh lheueh geupeulahé Nabi Muhammad, nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad. Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad rayeuk that pahala. Rayeuk that hikmah, rayeuk that-that. Nyang keu lagée haba nyan, geutanyoe kadang-kadang hana tateupeue. Meunyoe tateupeue cukôp rayeuk hikmah nyoe. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ci neueu geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe rayeuk that hikmah. Geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Umat Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Nabi Muhammad. Berarti karena Nabi Muhammad penutup segala nabi, tanyoe umat. Berarti tanyoe penutup segala umat. Tanyoe umat nyang terakhir. 'Oh lheueh geutanyoe hana lé umat. Meusti habéh geutanyoe mandum nyoe teungku ka habéh kiamat donya nyoe. Nyoe meutheun donya nyoe hana kiamat lom, nyan keuh gara-gara geutanyoe mantong ramé. Dan kelebihan ureuëng nyang akhé hana preh gob. Nyan kelebihan. Nyang preh gob keu ureuëng awai. Ya kan? Ureuëng akhé na preh gob. Ka terakhir pun preh gob, manggé awak je tahu. Ya kan? Meunyoe meunan peue ata kelebihan. Meusti geupeugah tanyoe umat Nabi nyang awai. Meusti ci neubayang Nabi phon dak Nabi. Bèk tapeugah Nabi Adam. Nabi Adam, Nabi Idris, meusti kan. Tingkat jeuet umat Nabi Idris. Ku cukup trép kah? Meusti jeuet umat-umat Nabi awai nyan maté ka meulinggai, ka jameun meulinggai. Ci neubayang Nabi Idris keu Nabi Muhammad inoe hat padum ploh juta thon ka. Neubayang keu awaknyan ka meulinggai nyang ka lôb lam kubu. Di ureuëng nyoe nyang ka lôb lam kubu, meunyoe meuteumeung nikmat kubu, meusti lam kubu mangat, alhamdulillah. Tapi nyang meuteumeung azeub lam kubu, teungku, nyang geupoh lé malaikat, nyoe sampai malam nyoe mantong geupoh lé malaikat. Sebab malaikat ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han tatu'oh jaweueb, beuem geupoh. Sidroe teumanyong, sidroe teumupoh. Watée geupoh, beuem geupoh ngon sikrek tungkat. Tungkat nyan geuboh nan Sajaul Aqra. Saja beurani, Aqra nyan meunyoe basa geutanyoe beurangkaho ju. Uleue geupoh, beuem geupoh. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh ilôn. Tujoh lapéh tanoh. Geuseuôt lé ureuëng abeuek budi, meunyoe tujoh lapéh tanoh hana lhok teungku. Pakon hana lhok, hai baroesa lôn watée ikrok blang nyan teungku lhée lapéh, jot. Jéh lapéh meuteumé hai bangai hai. Silapéh tanoh nyoe ubé nyang ka ikueh lé manusia, meusti iboh uroe nyoe padum ribée mètè na iboh, meusti na iboh 15.000 mètè. Galom silapéh pih. Nyan dub teuba. Ci neubayang ju tujoh lapéh. Tujoh lapéh tanoh ilôb lam bumoe. Geubeudôh malaikat Mungkar. Malaikat Mungkar nyan ukée geupanyang that-that. Beusoe lagée beusoe, geuculok jaroe lam tanoh, geupriek tanoh meunoe, geuklok tanyoe lam bumoe. Tujoh lapéh tanoh geuklok, sab, geupeuteungoh. Watée geupeuteungoh, ata that lom geudeng. "Man rabbuka?" Han jeuet geupoh lom, nyang keu nyan buet. Saboh han jeuet, ata that nyan. Bèk neupiké, oh, han jeuet nyoe, pam geupoh ka, nyan dudoe nyang laén, hana jih. Ata that nyoe deh, han jeuet ata that, kiban tapinah. Meusti surah ureuëng beuet, bak sipeue nyan galom jeuet, kiban tapinah. Ya kan? Mai tanyoe uroe nyoe, han jeuet alé ba tasa galom jeuet ka tapeugrob ju tapinah u laén. Jinoe meunyoe glah sa, ibarat nyan hana lulus, kiban tapeuék glah dua. Maka malaikat bum lé geupoh lom, nyan keuh nyan buet sampai kiamat nyan buet. Geutanyong lé ureuëng laén, "Mangko hék keu malaikat?" "Oh, na hék malaikat, extra jos barang." Malaikat hana hék-hék, sabab hana nafsu malaikat ka lagée nyoe. Nyang keu nyan buet bum geupoh geucukri lé geutanyong lé, "Man rabbuka?" Hana jeuet bam lé lom geupoh. Ci neubayang teuh, meunyoe tanyoe jameun ka meuploh juta thon lam kubu sampai neuhat keunong poh. Keu cukôp jra kan? Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad akhir zaman hana treb. Blum lôb lam kubu hana treb, habéh umat Muhammad ka kiamat. Ka kiamat, ka geubangkét, ka habéh urusan dalam kubu. Ulôn nyang teulat-teulat maté bacut, ku laba. Ya kan? Berarti na nyang teulat dudoe, zum, bum, kiamat ju, maté malam nyoe kiamat, bam, ka habéh urusan, blum lam kubu. Akhirnya dudoe ka bangkét, ka habéh tanyoe. Jadi ureuëng-ureuëng awai nyang keunong poh jih, mantong keunong poh, geukheun lé bak malaikat. "Hai malaikat, peue neupoh lé tapi hana pre-pre keunong poh, oh, teutap poh gohlom kiamat. Man pajan kiamat?" Geutanyong malaikat, "Oh, hana kiamat lé, awak abeuek budi ramé that gohlom maté." Memang geujaweueb lé umat-umat Nabi laén, "Peue urusan kamoe ngon awak abeuek budi?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena awak abeuek budi nyan pih umat Muhammad." Ya, ni. Jadi jeuet keu umat Muhammad nikmat tanyoe akhé geupeugét Tuhan nyoe keulebihan. Alèh nyan sineuk umat Muhammad kan, óh lheueh geupeugét akhé Tuhan, geupeugét umat Muhammad gasien lé Allah. Jadi keulebihan gasien na nyoe. Keulebihan gasien kon hanjeuet kaya biasalah, tapi geupeugét gasien keulebihan gasien. Maka Nabi Muhammad, Allah geutawarkan gunong jeuet keu méuh, tapi han geutueng Nabi Muhammad mangat beugasien. Nabi Muhammad cukôp gasien. Dubna gasien Nabi Muhammad, teuh geubeudôh éh beungoh. Nyoe teuh geujak nyoe meucab bak rueng geupeuleupeuek-peuleupeuek kurma nyoe. Pakon geuéh ateueh peuleupeuek kurma malam. Nyan meucab bak rueng, itu nyoe teuh taéh malam ateueh spring bed. Ateueh alga, ateueh kasô paleng kureueng itu nyoe taleng ambal taéh. Hana meucab ambal bak rueng tu kan. Nabi Muhammad meucab leupeuek kurma bak rueng nyan dub gasien Nabi. Maka peue hikmah umat Muhammad gasien? Ci neueu geupeugah umat Nabi laén kok kaya aja. Hinoe jinoe kan umat Muhammad lawét nyoe, ci neueu soe nyang kaya? Nyang paleng kaya soe? Hana, oh, teungku inoe di Bireuen hana ureueng kaya, teungku. Nyang paleng kaya di donya nyoe, ci neukheun ju soe umat Muhammad. Meusti aneuk muda ikheun, nyang paleng kaya uroe nyoe Cristiano Ronaldo, teungku. Cristiano Ronaldo sipatu méuh jih, dumpeue gaji jih siuroe seukian miliar. Hana kaya Ronaldo nyan, hana kaya jih. Pakon hana kaya jih? Aci neueu tabandeng ngon umat Nabi jameun, meusti umat Nabi Musa. Di masa Nabi Musa na ureueng paleng kaya nan jih Karun. Na tadeungoe Karun? Dubna kaya Karun. Karun nyan teungku aneuk gunci, aneuk gunci kama jih payah iba lé keuleudée pasoe lam guni, trok meusiplôh boh keuleudée payah ba aneuk gunci kama jih. Peuduek lam guni, ikat wie-wie uneuen, iba lé keuleudée, aneuk gunci kama 10 boh keuleudée. Itanyoe uroe nyoe na ureueng nyang kaya lagée nyan sampoe aneuk gunci payah ba ngon guda meusti? Hana. Takheun keudroe uroe nyoe na kama rumoh tu 100 boh kama. 100 aneuk, aneuk gunci lot lam gantong. 100 aneuk lot lam gantong. Udah pasoe bina gantong, dalée pi gantong lawét nyoe kok le kan. Nyoe keunong bajée safari nyan peuet boh gantong. Ka lot nyang 100 aneuk. 25 aneuk blah rot noe, 25 aneuk blah rot noe, ka 50, rot noe 25, rot noe 25, peuet boh gantong. Atau tasôk ileue nyoe. Ileue li rot likot pina gantong. Ha, peunoh cit aneuk gunci. Tapi ci neueu aneuk gunci Karun, kub jai, harta jih luar biasa. Dubna kaya Karun. Sampai harta-harta gob iboh nan keu harta jih. Sidroe ureueng di abeuek budi geulôb lam abeuek. Watée teungoh geupeugleh-peugleh abeuek, meuteumeung guci saboh. Ban geubuka guci nyan, na méuh di dalam, saboh harta geuh. Harta Karun. Nyang na meudeh meugeubah harta si budi, teuba abeuek budi. Ya kan? Na tom neudeungoe peugah meuteumeung harta nyoe, oh, harta budi. Hana. Padahai abeuek-abeuek si budi, tapi harta si Karun. Wah, uma meuteumeung harta Karun, baroesa si pulan, that jai meuteumeung méuh harta Karun. Padahai si Karun bèk an keunoe abeuek budi, meu juli nyang teuijak. Si Karun meu Bireuen hantom teupat. Tapi pakon harta meuteumeung inoe geukheun harta jih. Nyan dub kaya si Karun nyan. Maka hana ureueng dub nan kaya. Umat Nabi Muhammad hana ureueng kaya. Meusti di abeuek budi nyoe na ureueng geupeugah rumoh saboh lhèe tingkat. Hana kaya cit lom. Oh, geupeugah 10 boh tingkat, hana kaya lom. Keupeue geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah? Rupanya mudah geuproses di akhirat. Watée geupeuriksa di akhirat, mudah geupeuriksa ureueng gasien ngon ureueng kaya. Lawét nyoe na tom neudeungoe droeneuh bak TV, bak TV KPK na tom deungoe. KPK. Ha, kon KPA, biasalah. KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi, ya. Ha, awak peuriksa-peuriksa gob pajoh korupsi. Meusti proses sidroe ureueng kaya, Teungku. Sidroe ureueng kaya inoe paleng kaya geupajoh korupsi presiden. Nyoe watée peuriksa lé KPK sidang nyan sibuleuen hana lheueh, Teungku. Sibuleuen hana lheueh-lheueh dang ipeuriksa harta geuh nyan. Sibuleuen hana lheueh. Nyan ipeuriksa lé manusia. Sidroe ureueng kaya geupeuriksa lé malaikat di akhirat, meuploh thon hana lheueh. Sebab malaikat hayeue lom geuteupeue lé malaikat teungku. Watée geupeuriksa ureuëng kaya han lheueh-han lheueh, geutanyong nyang peurtama bak ureuëng kaya na seumayang. Meusti geujaweueb lé ureuëng kaya nyan na. Na puasa, taruhlah geupeugah na. Geutanyong dudoe harta keuh pane. Nyan harta geutanyong saboh-saboh, moto ikah tujoh boh. Moto geuék i rumoh saboh, ata lam blang moto meu saboh, ata kukoh jalan moto beko saboh, alèh nyan moto sudek na dua boh, moto rayeuk nyan na saboh, lheueh geupeuriksa moto saboh, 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 saboh. Nyan saboh nyan meuploh thon habéh watée lam idéh di mahsyar. Geupeuriksa rumoh, geupeuriksa tanoh, geupeuriksa toko, geupeuriksa nyoe, geupeuriksa jih, geutanyong na jak u Tanoh Suci. Beutôi lé ureuëng kaya, uma hana teumeung jak, uma u Jepang ka teumeung jak, u Amerika ka teumeung jak, pakon u Tanoh Suci hana ka jak. Nyan ka meurusan lom nyan, geupeuriksa ureuëng kaya. Geupeuriksa ureuëng gasien, dia kali. Dia mau ureuëng gasien na seumayang. Nah, ho tajak seumayang mah. Puasa na. Keu lé ureuëng puasa, lé ureuëng gasien, sering that puasa. Cit adak kon buleuen puasa, puasa cit. Ma peujeuet puasa kon buleuen puasa, hana teupeue bajôh i rumoh. Teuta-eu dapu sapeue teuna, puasa, puasa keudroe teuh. Geutanyong na boh jakeuet. Nah, dia ureuëng gasien, beutôi ureuëng gasien, peue boh jakeuet, gok boh gulong biasa. Nah, kan? Geutanyong bak ureuëng gasien na jak u Tanoh Suci. Meusti nyan geutanyong bak ureuëng gasien na jak u Tanoh Suci, geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah, trok tajak." Padahai Tanoh Mirah empat ya, kan trok jak, kan? Kan? Nah, maka mudah that ureuëng gasien, habéh urusan nyan. Mudah keu malaikat jak yue keudeh lé, treb that-that. Jak meunan yue keudeh, na peurintah gob laén. Mudah. Tapi ureuëng kaya han teuletak-teuletak. Han patéh, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah kan. Meusti teukeudi lagée malam nyoe kan, geupeugét banjir, lagée ujeuen bunoe, bum, jitakat ujeuen banjir. Nyoe watée banjir teungku, soe bagaih plueng ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Pane bagaih ureuëng kaya, bagaih ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagaih ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya hana teumeung plueng bagaih nyan. Di ureuëng kaya ban geuh banjir, ié ka ié lam blang ka, ié ka meugulong-gulong blang hana lé-lé. Nyan ka meupikiran ureuëng kaya. Geutamong u dalam nyang peurtama geujak seulamat dokumen. Di ureuëng gasien nyang na umpang seumén. Ata gob jok, ho jak seulamat. Ya kan? Ureuëng kaya dan cok dokumen, peudapat dokumen, paspor, ya kan? Ya, paspor dan surat-surat geu lé keudeh u luwa, ié ka jiék laju-laju. Alèh nyan abéh lam lemari, dudoe geuh nyan ka abéh nyan mandum, dudoe dan teubiet moto, geuatrét-atrét moto ngon ié le laju-laju, cukôp payah nyan. Ulam lam ié, ilong meunoe trok keunoe, raham ho wét, hana deuh lé kutat gau jeuet. Ya. Dan geuatrét keunoe bék reuet lam lueng sidroe geupeuteubiet moto tinggai Honda lhée boh lam rumoh geupeuteubiet Honda, oh, geupeuduek Honda keudeh bak jalan dudoe tinggai geu kulkas ubé raya dan geupinah kulkas geubeuet. Alèh nyan ka kursi, kursi sofa nyang cukôp raya kursi di ureuëng gasien ateueh 10 cék geuduek nyan. Kira geuplueng 40 cék u luwa. Di ureuëng kaya dan geupinah sofa, yum sofa nyan 17 juta geupinah nyan, alèh nyan geutamong dalam teumpat éh kaso cukôp sayang, geu kaso cukôp teubai. Kaso Alga Spring Bed, yum kaso nyan 8 juta geubloe nyang kaso mantong. Cukôp teubai kaso. Kaso ureuëng kaya nungku hai geubeuet sidroe nyan. Nah, hana peudeh. Ék-ék geubeuet kaso ureuëng kaya sidroe. Aci neujak watée tarek uroe, soe ramé ureuëng adé kaso, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien nyang ramé adé kaso. Ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah that sira geutijik, wah bang teupeugeu geulampôh. Geutiek ju na ateueh kurusi geuadé kaso, ureuëng kaya hantom daeu geuadé kaso, hai geubeuet sidroe geuh. Nam payah ureuëng. Nyan cukôp brat kaso, kaso Alga nyan apa tabeuet nyan. Alèh nyan dan geubeuet TV geupinah, watée geupinah AC nyan cukôp le peue. Abéh geupinah mandum lé ureuëng kaya nyan jeuem mantong nyan jeuem. Jeuem ureuëng kaya nyang model nyang keunan nyang teudong lam kaca meunan, nyang yum-yum jeuem nyan 6 juta leubeh. Jam dinding. Di ureuëng gasien, jam dinding ata meutipék bak dinding, ata ibi hadiah bak rukok ureuëng nyan. Ha, watée na caleg, na gamba caleg dalam teudong ulang sidroe, jeuem ka maté, pane jak bak plueng nyan. Ha, jeuem palaén poh 8 beungoh, nyan ka poh 12. Baterai ka abéh, ka 3 buleuen hana ngon gantoe. Di ureuëng kaya dan geupinah jeuem raya nyan, abéh geupinah geugusok dada tinggai ka abéh mandum peunoh ié, maté gobnyan, saban cit. Ureueng gasien han teupeue pih. Sira geuplueng nyan geucok tika siôn geukheun bak aneuk miet, "Dong beugöt nyoe hawa keumaté, ié ka peunoh." Geucok tika, geucok bantai lam tika, geugulong, geucok geupasoe lam geutiek, rrrr, geuplueng, kaneuk saboh bak jaroe, rrrr, geutaka plueng. Hal nyan, geuplueng nyan 4 kilo ureueng gasien. Cru nyan geudong siat, geutaka plueng lom keudeh u Juli, keudeh bak tugu jih geupiôh sigoe. Trok bak tugu jih ureueng ka peunoh inan. Tanyong lé gob, "Pat droeneuh, ya beuet budi, kiban nyoe, banjir, banjir raya that." "Umai droeneuh, aneuk, peue na lham?" "Ai, lham mandum, peue bai." "Cuma harta-harta hana teupeue pih nyoe ka mandum." "Peue ata teuma?" "Bantai, tika, kaneuk." "Oh, geucukée ngon, toe rukok tibak." Teupeue rukok. Ibi rukok balot tibak, geuduek ju inan siteungoh jeuem plai nyang susah that. Ya kan? Kaneuk saja trok bantuan dudoe, ibi bantuan Indomie ba tadi bagah that Indomie pertama. Sebab iteupeue tanyoe hantom taeu Indomie bak ma teukon. Ijok Indomie saboh, kaneuk-kaneuk udeb apui-apui geucok plok-plok aqua geuteuk-teuk bak binéh broh, peuduek inan jui. Geucok ié na, pajoh Indomie, iteueng keu singoh beungoh. Ureueng gasien saboh Indomie keu singoh iteueng, ureueng kaya iteueng. Iteueng. Nyan. Aci pakat lomba lari ureueng gasien ngon ureueng kaya, lé ureueng gasien. Ureueng kaya ai jane. Sebab beda geubri lé Allah Taala tanyoe gasien ngon ureueng kaya. Ureueng kaya geuh nyan jikeunong angén. Meusti dakwah-dakwah geuh ureueng kaya nyan hana peue undang maté ma geuh geujah-geujah. Mangén nyan. Na geuduek siat lakée idin lôn tuan lakée idin. Ku hanjeuet lôn meujaga malam. Saya ka meujaga malam han paih. Wah, lé nyan cit ka mangén laju nunggu. Ya kan? Ureueng gasien jeuet éh ikeue kipah angén. Watée malam geupeudeh kipah angén, itilak ija krong, angén keudeh mandum itamong, hai tamong angén. Teuh geubeudôh beungoh, ija krong hana lé ka tutôp muka geuh. Tapi han mangén. Hana mangén. Sebab watée neuk tamong angén luwa, i dalam pintu mangén ikeue lé angén dalam, bék tamong lé, kamoe neuk teubiet bah. Ureueng gasien ateueh kompresor teungoh. Ngon teupé-teupé ban nyan kan. Keu meusén angén, ateueh meusén nyan teungoh. Hana patéh neuseutôt lom malam nyoe lom leumah nyoe bukan. Ureueng teumé pèng, ureueng teumé pèng, meunyoe di Langsa teungku bak lampu mirah, bak lampu mirah nyan na ureueng teumé pèng malam geupeuduek kompresor ateueh becak. Ateueh nyan teungoh kan. Mado cok keudeh geupeuduek ulée ateueh becak, api ateueh kompresor. Hai tamong angén. Tapi ureueng kaya bacut ka mangén. Nyan keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Ureueng kaya nyang meuneuheun bak abah daka teungeut, iluweue bulut, nyan teungeut nyang bèk tapike. Ureueng gasien pakai AC, tikaso alga, tapi hana teungeut malam. Nyan keulebihan. Maka geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah. Nyan keulebihan. Alèh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad? Oh, lheueh geupeugah umat akhé zaman, geupeugah gasien lé Allah, umu paneuk. Ha, nyan keulebihan. Tanyoe umu hana panyang. Ubena Nabi watèe taeu Nabi nyang paleng paneuk umu nyang keu Nabi Muhammad. 63 thon ka meuninggai. 63 thon. 40 thon, 23 thon geuba dakwah Nabi kan? 63 thon ka meuninggai Nabi Muhammad. Berarti umu nyang paleng paneuk nyang keu umu tanyoe, umu Muhammad. Umu paneuk tanyoe, hana panyang-panyang umu. Paleng teuga tanyoe 60 lingkeue, 65, 70 ka lewat. Nyang 100 teungku jareueng. Takheun 100 thon, hana cit panyang. Umat Nabi nyoe meutrok nyang 1000 thon, 800 thon, 700 thon umu. Tanyoe 63 thon, ka habéh meunyoe teuseutôt Nabi Muhammad. Takheun 65 jeuet, leubeh daripada 63 nyoe cit ka hampa lé. Itanyoe geubri umu lé Tuhan 80 thon. Nyan 80 thon duek-duek geutanyoe nunggu han teupeue lé pih rumoh. Kadang-kadang watèe toh ék ramah-ramah keu manusia ka beukuah keunoe, di beukuah lam ék. Ék tapike bu, bu tapike ék. Nyang keu meunan ka? Han paih lé, han normal lé. Watèe ka panyang umu, Allah Taala meunoe, asai ka leubeh saboh nikmat, geupeukureueng saboh nikmat, nyang meunan. Nyan, sidroe ureueng cukôp tuha ka, mata cukôp trang, punyueng keu. Punyueng cukôp trang, buta meusam deungoe-deungoe, mata deungoe. Oh, trang mata, trang punyueng, hana paih sakét keuieng keu sabé jadi jak meuteumé. Paih keuieng ka hana paih dada, cit na saja geupeugah lé Allah, teuleubeh sipeue, kureueng sipeue geupeugah lé Allah Taala. Nyang meunan geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, umat Muhammad umu paneuk. Alèh nyan nyang aneh meunoe, syeuruga meuhayum. Syeuruga meuhayum, untuk tamong syeuruga nyan beu le ibadat, seudangkan umu paneuk, kiban cara tatamong mak, pajan taneuk ibadat. Leubeh-leubeh dub-dub geutanyoe siuroe simalam limong boh watée seumayang. Meunyan pih le hana tapeubuet, kiban cara na tamong syeuruga nyan? Kan? Ha, ni umu paneuk. Rupanya Allah Taala geubri keulebihan nyang laén. Watée geupeupaneuk umu, geupeurayeuk amal. Jadi, amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe rayeuk pahala. Contoh, meusti taseumayang sidroe teuk, dubnoe geubri pahala. Watée taseumayang beurjamaah, tabeudôh taseumayang beurjamaah, geubri 27 deurajat pahala. Seuring taseumayang jamaah, cukup jai ka pahala. Kôb le pahala, nyan ngon pahala nyan barô talakée syeuruga Allah. Alèh nyan geupeugah keulebihan raseuki laén. Meusti teukeudi meunoe, tabeudôh tajak beuet, ci neueu pahala beuet lam kitab. Nyan lom kitab neueu pahala ureuëng jak beuet, sidroe ureuëng geujak bak beuet. Mulai geubeurangkat i rumoh kon, niet geuh nyan ka geutuléh lé Allah. Alèh nyan pahala geujak nyan tiep-tiep boh langkah geubloh bak tanoh, nyan tapak geuh nyan geukira lé malaikat. Ya kan? Ubena malaikat geulakée amphon desya keu geuh nyan. Trok geuh nyan bak teumpat beuet. Watée trok bak teumpat beuet, sidroe ureuëng trok bak teumpat beuet. Geuduek di nan, geuduek bak majlis taklim, geuduek. Watée geuduek nyan kitab hana sajan, buku hana geutuléh bitan, geuteumuléh hanjeuet, kitab hana geuduek keudroe, geuduek hana teumuléh sapeue. Bila peureulée teungeut lom bak geuduek nyan, tapi pahala leubeh rayeuk daripada pahala geuseumayang sunat. Nah, ni. Nyang keujeuet droe-droe ni nyang beu-o-beu-o seumayang sunat, beuleu jak beuet. Ka beu-o neubeuet neuéh inan. Duek bak sagoe éh, teuka lidah-lidah keudroe. Geutanyong Teungku, "Droeneuh hantom pernah jaga keu meunoe neukulông ibadat ranoe?" Ha, éh, tukara tadi. Han, kok rayeuk pahala. Eunteuk geupeugah lom kan keulebihan ngon uroe. Dalam siuroe na siuroe, uroe Jumat. Ubena ureuëng gasien geubeudôh geujak u meuseujid. Geujak uroe Jumat, nyan u meuseujid adalah geubri pahala haji ureuëng kaya. Jadi, haji ureuëng gasien adalah uroe Jumat. Meunyoe meunan tanyoe ureuëng gasien, siat jak haji, beujumoh jak bak Jumat. Eunteuk geupeugah lom keulebihan di meuseujid, rayeuk pahala ngon di meulasah, leubeh rayeuk di meuseujid, leubeh rayeuk pahala di meuseujid ngon di rumoh. Eunteuk geupeugah lom dalam buleuen, dalam thon geupeugah na watée simalam, sibuleuen lom keulebihan, buleuen Ramadhan. Cukôp rayeuk lom geuganda pahala lam Ramadhan. Lam Ramadhan nyan geubri bonus lom. Lagée tanyoe mubloe, meunyoe ka sering tamubloe, ka na bonus itu juga. Ah, geupeugah di bonus malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 buleuen. Ha, ni 1000 buleuen, tiap kali padum thon kan? Nyan simalam meuteumé malam Lailatul Qadar, lagée ka taibadat, pat tateumé ibadat ban 1000 buleuen, tapi simalam meuteumé ibadat, ka dum nan pahala. Ya, itu dia. Eunteuk geupeugah lom keulebihan teumpat ngon teumpat. Geupeugah cukôp rayeuk pahala lam donya nyoe, ubena meuseujid lam donya nyoe saban mandum pahala. Tapi di antara meuseujid-meuseujid nyoe geupeugah meuseujid nyang luar biasa pahala. Nyang geupeugah pat meuseujid nyan? Masjidil Haram. Meunyoe na péng tateumeung jak u haji, taseumayang di Masjidil Haram saboh rakaat. Saboh rakaat taseumayang lagée ka taseumayang 100.000 rakaat bak meuseujid laén. 100.000. Saboh rakaat bak Masjidil Haram. Meunyoe di Madinah, 1000. Tapi meunyoe Masjidil Haram, 100.000. Pakon rayeuk pahala Masjidil Haram? Karena na Ka'bah. Nabi geutawaf Ka'bah. Pakon leubeh Masjid Madinah? Karena na Nabi dalam. Ya, kubu Nabi dalam Masjid Madinah. Ha, nyan keuh jeuet tajak keudeh u Masjidil Haram. Taseumayang di saboh rakaat, saboh rakaat. Bukon seumayang teuma saboh rakaat kecuali witir. Paleng ubit dua rakaat seumayang, 200.000 pahala. Meusti neujak umrah aju keudeh, niba keudeh, dek trok meulimong uroe atau tujoh uroe anjing di Masjidil Haram. Atau nyang meuteumé 10 uroe, kok mantap kan? 10 uroe taseumayang aju 10 goe siuroe. 10 goe aju seumayang, 20 rakaat. Teuma 10 uroe taseumayang. Neukali ju pahala nyan, dak tawoe keunoe ni taseumayang bacut. Hana peue deh, gok hana seumayang sunat. Lah, lah, dai deh hana habéh dah peugah. Nyan man cara nyan. Nyan teumasok program beu-o. Ha, beu-o tapi berhasil. Beu-o ibadat, tajak tanoh suci. Nyang beu-o-beu-o ibadat, jak tanoh suci. Nyan meunan meunyoe beu-o. Untuk beu-o lom ibadat ngat berhasil teuwoe bak Allah Taala, ngat berhasil teuwoe bak Allah, na cara bak lôn. Meunoe cara. Nyang rencana woe bak Allah berhasil. Meusi dub-dub geutanyoe malam nyoe nyang hadir nyoe meuninggai, ya kan? Dub geutanyoe meuninggai, taundang watée meuninggai, tu di blang blah deh beugeujak keunoe. Hana si syedara lé. Hana si syedara tu, kan? Tanyoe nyoe nyang hana roh syedara ngon tu. Hai bak Islam roh, bèk salah lom teuka dawa ranan. Ah, kan? Meusi dub geutanyoe meuninggai, tu taundang beugeujak bak watée geutanyoe meuninggai. Eh, geujak. Eh, geujak. Abu Paloh Gadeng taundang beugeujak watée tanyoe meuninggai, eh, geujak. Ah, payah deungon jak, ya, nyoe dub-dub tanyoe meuninggai. Kecuali Abu meuninggai, kan? Nyang boleh jadi. Ah, meunyoe meunan, meunoe cara jih supaya ngat geujak, beuawai tajok undangan. Undangan meuninggai. Geutanyoe lé sidroe ureuëng kiban tapeugah tanggai, teungku hana meujak meuninggai. Bèk tapeugah tanggai undangan lé. Ya, maka ka hana teutujan pajan meuninggai. Nyan bunoe lagèe teungku cerita, keunan teungku bak dakwah keunan geucerita kiamat. Nyan kon le that ubena teungku dakwah cerita kiamat tapi. Peugah bahwa ka kiamat nyoe ka toe. Na sidroe ureuëng batat geutanyong, "Teungku, kiamat ka toe, peue tanggai teungku?" Tanyong bak teungku, "Peue tanggai?" Hana tatu'oh peugah tanggai. Saban lagèe ureuëng ipeugét ulang tahun. Kana ureuëng ulang tahun, eh? Ureuëng ulang tahun nyang tanggai lahé geuh nyan ka tinggai geuh peugét ulang tahun kana nyang teut lilin nyan kana. Jinoe lawét nyoe bloe kueh bolu saboh, eh. Ah, peugét boh sireh siwateueh, boh lilin, boh tanggai. Ah, nyan meunyoe awak daerah timu deh. Nyang geuboh bolu nyan. Cuma tanyoe inoe pane bolu nyan ka keudeh meureudu dak bloe adèe ka na kan. Ha, tapi ka musibah baroesa kan. Meureudu geumpa kan, kan brat musibah. Tapi sang lôn rasa meunoe nyang musibah nyan kan. Ureuëng-ureuëng laén sang ka na seulamat. Hai lôn eu adèe mantong. Ha, berarti geuteumé adèe mantong nyan. Droeneuh musibah gob neukheun. Seunang that até nyoe. Bukai lé. Neudeungoe lé, ka peugah nyan ulang tahun nyan. Nyoe bak ulang tahun ka mupeue tanggai lahé, tapi tanggai maté ka hana. Hana tanggai maté. Meunyoe meunan tanggai maté hana. Tanyoe pih lagèe nyan lôn nyoe. Tapeugét undangan saboh, bèk tatuléh tanggai. Meukiban cara undangan teungku? Tameuaneuk beuramé. Aneuk beuramé. Beuramé aneuk miet. Tena aneuk 10 boh, meusti aneuk kan? Tabeudôh tacok aneuk tajok bak dayah. Nyan keu undangan. Aci na eu teungku, meusi tu geujak keunoe, Abu Paloh Gadeng geujak keunoe watèe na ureuëng meukawen. Nyan soe nyang geujak nyan? Meunyoe teukeudi lam gampông nyoe na murit geuh ka jeuet keu guru dayah. Watèe meukawen na aneuk murit geuh, iundang tu keunoe, geujak tu sabab pakon cit ureuëng dayah. Meunyoe meunan nyoe na ureuëng meuninggai geujak tu pakon kareuna na aneuk tanyoe dayah. Meusti meuninggai tanyoe aneuk tanyoe na bak dayah, geujak tu keunoe. Peulom aneuk tanyoe ka jeuet keu guru dayah, komandan. Nyan kan, oh, paléng kureueng hana geujak meusti teungku, hana geujak. Geumeudoa dayah jih, wali murit. Jadi nyang keu nyan undangan ma meunyoe roh aneuk teuh 10 boh, 10 boh dayah tajok. Bak Tumin saboh, Blang Beuladi. Ulèe Glé saboh, bak Abu Kuta Krueng saboh. I Samalanga saboh, bak Walid Nu saboh, tabalek keu keudeh bak Abu Paloh Gadeng saboh. Alheuh nyan bak Abati Babah Buloh saboh, bak Ayah Min Cot Krueng saboh. Ji cara jok bèk meusapat, beumeusiseue tajok. Jadi watèe maté tanyoe teungku, meunyoe 10 boh aneuk teuh bak dayah, ban 10 boh dayah nyan meudoa keu tanyoe. Meunyoe roh abu-abu nyan meudoa keu tanyoe beuseureuta aneuk murit, meusti 10 boh dayah meudoa keu tanyoe, tanyoe lam kubu kiban lé. Hana peue pih dawé-wé sila keudroe teuh meunyoe na jaringan internet, bala-bala Facebook teuntang kiamat. Ya kan? Seunang that tanyoe lam kubu, 10 boh dayah meudoa. Dan meunyoe bak dayah lôn tuan rasa sang hana meucéh ureuëng rayeuk-rayeuk that, aneuk manyak ubé-bé ôk meudoa nyan kok ka jeuet, aneuk manyak ubé-bé nyan ka jeuet. Sabab meunoe, itanyoe uroe nyoe sang-sang yakin, kon salah, bèk salah. Yakin geutanyoe uroe nyoe nyang meudoa nyan kon tupi tujoh lapéh geutanyoe, suruban ubé raya kan. Kadang uroe nyoe kan, meunyoe meusuruban, meutupi mandum uroe nyoe. Ci neueu ureuëng watèe idrop, teungku asai drop, asai ka tamong kantô jaksa, bu ureuëng peurekosa gok sok tupi. Eh? Aci neueu mah, kan jihina ureuëng Islam. Asai ka isidang trok bak kantô jaksa, beukafé pakai tupi. Ka keunong tupi, mandum keunong tupi. Watèe lheueh sidang hana sok lé tupi, keupeue sok tupi nyoe? Tupi nyoe sok. Meunyoe meunan uroe nyoe teungku leubeh mantap aneuk miet ubeuet-ubeuet meudoa. Meunyoe bak lôn, aneuk miet peulom aneuk miet bak dayah, kok mantap. Pakon Pakon? Aneuk miet ubeut geupeugah lé Allah Taala kasyaf. Na tu'oh kasyaf? Kasyaf nyan arti kasyaf jih deuh teungku, deuh ikalon, deuh ikalon barang-barang gaéb deuh ieu jih. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.